Paia fi yw David a dedwch gyda fi am ddiwrnod yn fy mywyd i fel aelod o criw Twmpdaith. Felly, o'n i'n bita brecwast yma a wedyn yn car cadi achos oedd cad i'n gyrru ni i ganolfan rywlas le'n gael yn ymarferion ni. A dyma Gadi ac Ester yn ymarfer rwtîn y clocsio. A wedyn gyda ni sesiwn diddorol iawn y dynod hwn. Angharad di dod mewn i ddysgu ni am ddawnsio hygyrch i bobl sydd falle ffili symud gymaint. Dyma baned o de. Dyma amser cynno. A shout-out i Aunty Eirian am ddod ac gan i ni bob dydd. Mae'n stwffo ni bob tro. Felly, y diwrnod hwn oedd yn brysur iawn achos ni'n paratoi at sesiwn anffurfiol yn y dafarn yn y nos. Felly dyna GBA, Gwilym Byw yn Reis yn helpu ni mas. Be hwnna? Mab o'n copto. A Luned yn ei paned o de. A wedyn, eithon ni dafarn wedyn. Wednesday sians i Lyn. Ges i all day breakfast, oedd yn neis iawn. So dyma ni nawr yn cychwyn ar y sesiwn anffurfiol yn y dafar. Na cadi ym ar dilyn deires. Dath cyn aelod o Twmpdaith llynedd yn ôl i wario gyda ni ar fydyw. Na ongl arall o Gadi ym ar dilyn deires. A war y teg oedd eitha tipyn o bobl wedi dod i gwylio ni. A gyda'r lle oedd da ni, lle yn gwneud bach o ddwnsio gwerin, oedd y bach yn dyn yn dod e. A wedyn, yn y Wednesday ar ôl pob pryd o fwyd, ti gael shot am ddim. Wel, fi'n eitha siŵr, sa'n gwybod os ti gael mwy nag un pryd o fwyd, sy'n mynd i gael mwy nag un shot. Ond hynny, na Gwilym yn stryglan o shot, a na Bryn hefyd yn joio o shot. A wedyn ffindes i hwn ar un o byrddedd yn addas iawn am fod Twmpdaith yn un o is-prosiect 8. Diolch yn rhan o boi.